Angels Vision Agenda Lamka program entute na vek un chibai. Tuni'n a Agenda Lamka program hun a thupi poimoh tak, lunglut huai tak leh tu leh tu a i niteng hiam i hun teng a i na zak leh poimoh mahmah i theih FIR chih toh kisai ahi a. Hiai thupi poimoh tak hon gensaktu dingin a heutupa Pu Hangzamawi Tonsing, BA Politics, LLB, banah Postgraduate Diploma Human Rights leh Assistant Public Prosecutor cum Assistant Government Advocate District. Amah nget leh chial ahi a, a hun manpha tak a hon piak ziakin a welcome i na bawl ahi. A kipahhuai a maw, Pu Mawi, tuni'n a nang toh FIR chih hi thupi nei a houlim dia kisa ahi a. Huai a i gen ma deuh in a, nang bang, nang personal career i chi hiam, koi khua piang, ahihkeileh na siamsinna leh hiai degree hiai zahzah bang na na lak tou khakna leh hiai law a nong lunglut khakna maw. Saulou in a non kum tou masa thei diam? Kei Bukpi khua ka piang a maw, Thanlon Subdivision nuai ah. Bukpi Government High School a class 10 tan ka zil a. Huai zoh in Pune ah further study in ka pai a. 11 leh 12 arts ka zou a. Huai banah BA Political Science, Politics Specialization la in Fergusson College, Pune University nuai ah kai in 1994 kum in ka graduate a. Huai ka zoh in LLB, Symbiosis College, Pune mah ah 1997 in ka zou khia. Huai nung in, bangtan hiam ka khawl a correspondence in kha Indian Institute of Human Rights, New Delhi ah ka hih a, kum 2002 kum in huai degree ka ngah nawn. Law toh kisai na lunglut mawngmawng hi, ahihkeileh koi hiam khat a pat a mi hon influence ziak hiam, ahihkeileh nang a piang a ana lunglut kha na hiam? No, no, no. Keimah mah lunglut a ka zil ei ve. Law. Bang ziak dia na lunglut kha na hia law lam? Social activity chia, political activity bang chia, student life hi mi mah leh maw. Ka omna na a heutu dan khong a na om ning thou ni, a bang hiam chu hilou maw. Hichia role na na pei kha hi ve ngo. Huaiziak a kha lunglut mawk. Dan theih ngai ahi. Dan thei leng chu a ban, hih di om mai inteh, chih ngaihdan nei a na zil mah ka hi. Kipahhuai. A chih leh nang a bang toh na sepna maw. Assistant Public Prosecutor ahi a. Hiai kha, bang a hiai Assistant Public Prosecutor kichi? Police case khat hong om a maw. FIR case khat hong om a. Case piching hong suak. Huaite court case khong hong om ta. Government in kha huaite conduct dia kha prosecutor appointment a bawl. Kou loi Assistant Public Prosecutor cadre a na na om kha ka hi uh. Government tang a. He, government secret tang. Case ka gen chiang a on behalf of the state. Crime himhim kha individual victim kha a party hilou hiam a. State kha a party hong suak tai ve. Crime against the society maw, society. Crime against the state. A kipahhuai maw. Kum bangzah bang maw. Hiai a i Assistant Public Prosecutor leh Assistant Government Advocate District nuai a ana sem kha ta himhim na hia? 2009 advertisement khat ka mu a, huai ka apply leh Secretariat a interview din Law Department hon sam ua. Post nga ahi a, huai lak a ST quota, tribal quota khat om a. A dang teng Meitei a, huai lak a va ching kha ka hi. A kipahhuai a maw. I thupi FIR chih ahi a. FIR, bang ahi FIR? Bang genna FIR? A meaning, First Information Report. Hi top mai dan ei ve. Bang toh kisai? Huai bang gen. Bang hiam incident, crime hiam, bang hiam khat a hong tun chiang a kha, police kiang a information piak a citizen, hiai khua leh tuite mohpuak ei ve maw. Huai ahihna, crime khat hong om ta kha, huai report i piak chiang kha, first information report kichi ei ve. Huai case na register uh police ten. Huai FIR piak theihna dia bang incident te khong a kipe tang? Oh. Dan in a ngiat, Code of Criminal Procedure 1973 dungzui in maw, cognizable offence kichi kha, gamtat khelhna, sisan suahna, sisan naisan suahna te kha cognizable offence i theihsiam di dan in maw. Chi leh, huaite om chiang a police complaint na bawl leh, police in kha amau jurisdiction ahihleh, a register uh a mohpuak ei ve. A register ngeingei di uh. Huai a copy leh a complainant reporter kiang a free of cost, a free a piak di uh. Huai a right. Kua ei ve kiang a FIR piak hi di? Oh. Bangchi gelh di, kuan gelh di, a gelh di de om hia? Kuan complaint bawl thei di, chi o. Any citizen, any person, mi khat peuhpeuh, a victim in leh hi thei, ahihkeileh witness huai a, a va tuak kha in leh hi thei, ahihkeileh police te mahmah in leh suo motu a complaint, amau police station a OC address in maw. To OC, officer in charge of the police station, Churachandpur. Police station, Churachandpur. Maw. Subject, report. A tangpi report chih toh a leh subject ahi thei ve. Huai a incident, hiai bang ka inn kong a incident, hiai bang crime, offence om hi'n report hong piak ka hi. Chia report piak ngai. A chih leh huai FIR complaint kibawl maw. FIR kipiakte government hiam ahihkeileh police department a ngaihsak louhte bangte hi di? FIR himhim government, police in a delhzui hia ahihkeileh koihdap theih om hia ahihkeileh a paisuak teitei di chi? Tham e, tham e. Cognizable offence te kha police in a kha a register ngeingei ding. FIR register a bawl nung a, a bawl khit leh a complainant kiang a a copy leh a supply di. Maw. I gen khin ta maw. Ahihleh case register lou pawl uh om ei ve, a ut lou uh. Huaite tuh non-cognizable offence kichi in maw dan a. Huai omzia chu, na innkhangpa hiam, na innsakpa hiam in hon subuai in gamgi thu a buai ta ne ve leh. Buai in, bang hiam kisualna hiam, sisan naisan hiam puat zen lou maw. Huaite khong severe nature om ei ve. Huaite chu complaint va bawl leh te leh, oh, offence om lou ve chiang in kha ki register lou di. Hon chi thei uh. Huaite kha a mun thil dang a pai ngai chihna ei ve maw. FIR a lut thei lou, FIR nuai a lut thei lou. Huai ahihleh FIR pen kei a police in a hon take up sak ahi chih ken bangchi thei di? I chi ve leh. Na complain leh maw, complain huai a kha, written a, a gelh thoh a, tawi a, na va piak leh. Then again bang a cognizable offence, murder case bang i theih din maw. Tualthahna case bang, ahihkeileh kisualna case bang kha, na innkong mahmah, ahi nang mahmah in leh tuak kha maw. Min hon vua ei ve. Liamna baina tuak nei ve. Huaite kha police a complain ta. Ahihleh gelh thoh a na piak leh, gelh thoh a na piak leh chu suai leh na kaih di. Reporter suai kaih ngeingei di. Huai chia hiai bangbang kha a copy maw. Hiai na gelh bangbang kha a copy khat kha case register, a case number toh hon pe di uh free a. Hiai nang na tawi di. Kei tawi kik diam di. A complain tu pen a. He. A complain na hileh. Report petu na hileh. Hiai na right ei ve, na lak ngeingei di. Huai ahihleh, a ban a bangchi a huai crime maw tung pen bangchi. Okay, huai ban a maw. FIR gen chiang leng maw. A chiang sa sem in a. Ahihleh, nang kha hiai san a mi hon sual ta ve voi. Sisan naisan a pawt i chi ve leh maw. Na hiai khong tem, hon dawtsak uh. Hiai sisan kai. Nang la kha buai ta, na family te leh buai ta. Hospital hon pi uh ei voi, nang bangmah theilou. Nang a victim in va complain thei talou nei voi. Huai a hong tuak kha kua hiam khat in, any person. Maw. Kua hiam khat, huai a witness hiam, a theihpihtu hiam khat, ahihkeileh family member hiam, or anybody else. Police station, OC in charge kiang a, a gelh thoh hiam a, va tawi di, va pe di. Ahihleh huai a bangteng tuang ding chih question om thei ei voi maw. Bangteng report di. Oh, hiai pa, midang in a report ahihleh. Tuni'n, dak hiai zah in, Mister X, Mister Thangpu, mi thum in a inkong a sual ua, temtai na dawt ua, a khabe uh a sun a, si a pawt in, amah hospital ah tun admit ahi. Dak hiai zah in, tarik hiai zah in, mi thum. A mi na theih leh, a min leh na gelh di. Maw, a mi na theih kei leh chu, a mi unknown person chi a register phot di uh ei ve. A dak a chian ding, a place of occurrence, a incident omna chian di, a mun, a mual a chian di. Maw. Huai chia, kua a, huai a, a theihpihtu, a chian mahmah leh, khat gelh leh te. Sure mahmah ei ve. Pek suak lou di, koi a lik lou, koi a maw. A case kha, weightage nei deuhdeuh di. Huai ahi lai in a, i example khat maw. Ka non gen FIR toh kisai in a. I FIR kilon siam kua hiam khat in a complain a bawl. Social media khong a et theih mawk pen thil pai dan hia. A copy maw? Hiai bangbang khong maw. Hiai FIR copy ei ve. Seal kitat di maw. Police station. A police station kha a complain na mun maw. Hiai bangbang om di. Hiai public document ei ve, a et theih mah uhi. A kipahhuai a maw. Huai ahihleh, a next step a police te na bang hi di? Police a report kibawl cognizable offence ahihleh, officer in charge in kha report a muh hunhun in kha case diary a entry a bawl dia. Maw, a case number a chiamtehna dia, FIR number, huai a crime ki commit pen. Tualthah ahihleh murder, IPC penal law, huaite a section number a gelh lut dia. Ahihkeileh injury maw, grievous injury, liamna baina tuak ahihleh, a appropriate section, huai leh ahi dia. Hiai tengteng. A hun, a ni, a dak, complainant min, huai chiang a accused, huai a suspected accused te min leh a gelh lut dia. Amah mah officer in charge of the police station, OC i chih maw. OC mahmah in investigation a ut leh leh bawl dia. Ahihkeileh amah nuai a officer te, ASI, ahihkeileh SI khat peuhpeuh, amah nuai a te investigation bawl din endorsement a pe dia. Huai investigation kipan ta. Huai a investigation hong kipan. Police te na maw. Huai investigation a bangbang khong. Okay. A pan lau bangchibang a huai a taktak mah ahi, a diklou ahi chi amau bangchi a huai investigation a thei thei di ve? Police team, ahihkeileh IO endorsement a piak penpen maw. Hiai investigation hon bawl in, OC in a chih penpen in kha. Huai a crime scene, a kin thei bang pen in, a va naih dia, a va veh dia. Huai a crime bawlna a vanzat hia, a mi hia, a muanmoh omte. Huai a apprehension, law term in maw, a gen bang in a. Muanmoh mi a man dia, a matte arrest memo, dan bang in ngiat bang in arrest memo a issue dia. Witness in suai a kai dia, huai chia a family te, mat a omte, a family te information a piak ngeingei di chih dan in a ngiat ei ve. Mat, a manna san, bang ziak a kiman. Bang ziak a kiman chih a theih ngeingei di mat a om pa. Mat a om pen in a. That is his right or her right. Hiai Crime hiam bang hiam, tualthahna hiam, kivuakna, ahihkeileh thil bang hiam hong om chiang in a maw, forensic chih khong bang leh department chih khong hong ging sek pen huai bang a role play huai, huaite bang ziak a hong kigolh kha, huaite bang a. Ya, ya, ve. Den kon gen kim vanglak dia maw. Apprehension, a mite suspected person, muan maw amte mat. Maw. Next. Huai a crime a vanzat muan maw a temta hia, maw. Thau a kikap ahihleh cartridge om hia, ahihkeileh sisan naisan a puan a bang teng kha kuamah khoih lou din hichia kha a preserve dia hoihtak a a kep bit di. Huai chia a thil mat khawm tengteng seized article. Seizure memo a kichi a maw. Seizure memo a a list a bawl dia. Huai, investigation officer in. Huai a witness mi nih in suai a kaih ngeingei di uh. Huai chia independent witness. Supreme Court in a ngiat bangin kha local mi maw, respectable person in the locality. Ahihleh a hoih sem. Huaite kha witness hong hi tou den di. Huai teng toh collection. Investigation kichi kha collection of evidence ve. A tomkim in maw. Huai evidence bang ziak a hiai crime kicommit, kuate khut nung chih theihna di, hiai tengteng material, khut zat. Huai tengteng. Bang kizang. Bang kizang. Chihte. IO na ei ve. A short term a IO, investigating officer. A huai hong hih lai forensic department hong lut khak bang a om thei thil maw. Hong kigen kha ziauziau ahih chiang a, crime scene om chiang a, forensic department te hong maw. Bangchi hong kigolh kha thei hia? Yes. Police officer te si expert hilou ve. Hilele, amau na chu investigation. Technical thil hong hi ta maw. Mi khat hong si ta. Whether suicide hia, murder hia, accident hia. Hiai teng kichiang lou ve le. Na inkong a mi hong kithat hiam? Ahihleh, amau leh amau kithat maw, amah leh amah kikap maw, amah leh amah kikap lum ahihleh suicide. Maw le. Ahihleh mi that ahihleh, that ahihleh murder. Ahihkeileh gari a puk a si leh accident. Maw le, chiang maw le. Ahihleh huaite si beubou. Na inkong a na zing na thou a mi khat si. Sisan pawt. Huaite chetna dia expert ten hiai a poimoh teng a sisan kaina, ahihkeileh koi a thautang lut hia, temta kidawt hia, ahihkeileh a lut tat keh, tat kham a si hia. Hiai teng forensic expert ten examination hoihtak a a bawl kei uleh police ten establish theilou ve, a sihna ziak. A kipahhuai a maw. Huaiziak a forensic expert te kisam maw. A chih leh huai amau a finding uh, a report kua kia pia uh? A report maw. IO in kha requisition hon bawl ei voi. Esan dia den again bang a kha hiai a murder hia, suicide hia, accident hia, mi si khat om. Crime scene kha hoihtak a kuamah lut theilou na don bawl. Huai a mi kua hiam khat lampi pai lai hiam, ahihkeileh mi khat in a va khoih khak leh evidence sia thei ei voi maw. Tamper hamper, ahihkeileh evidence kha hong bot lou thei. Chi ni maw. Nang bang leh suspected hong hi kha thei ni, na va khoih khak leh maw. Huaiziak a hiai kha seal hon bawl uh. Forensic expert te hong pai uh. Huaiten kha with glove. Glove a hoihtak a hon tun uh. Plastic a kuamah touch theihlouh dia maw. Amau leh huai a laboratory hon pua un, hoihtak a scientific laboratory a etna hon nei un, exam hoihtak a hon bawl chiang hon thei ta uh. Huai kua kiang a pia uh amau? A report. A report a zoh chiang ua, postmortem report toh maw, inquest report toh, postmortem report toh, huai a forensic expert in huai a material, a thil vanzat, a kaihkhawm tengteng uh exam hon bawl khit chiang ua, a concern police station a investigating officer IO kiang hong tung nawn. Huai apan a kha IO in kha a report, a diary, case diary a gelh lut di dan maw. Hong chiang ta ve le. A chiang mahmah maw. Huai ahihleh crime hong om ta. FIR kilodge ta maw. Investigation om ta. Hileh matak khenkhat hong om ahi chu. Maw, kei bang hon man uh hita. Yes. Muanmoh ziak leh hi maithei. Maw. A chih leh huai police in a kei dakkal bangzah hon man thei? Bang hon chih di? Question mahmah ve. Police in kha power nei CrPC section 41 dungzui a maw. Mi khat peuhpeuh cognizable offence a kigolh kha muanmoh warrant tel lou a man thei. Cognizable offence na chih pen chiang deuh in maw. Cognizable offence kichi chu, den a gente, murder case bang maw, temta kidawt bang. Hi pah ei voi. I theihsiamna dia maw. Hon gen suk zialzial mai di ka ve. Huaite hi mai in chin. A dan taka chu police in kha warrant tel lou a, court warrant tel lou a, a mat thei. Suspected, muanmohte. Huaite cognizable offence kichi ei ve. A dang tengteng court order warrant lou a man thei lou. Kei khuai a suspect mat te uh, a police ten cha bangtan kem di, bangchi a, a process di uh? Yeah. Dan zui a ngai a. Police ten mi a mat peuhmah uleh thudot di bang, muanmoh bang, maw, a statement a lak ut uh bang, hiai crime a involvement nei hi di chih bang, muanmoh mi hi phot uh ei voi. Suspected person. Huai accused kichi. Or witness dia a gintak uh. Huai crime a leh muanmoh hilou. Hileh. Thei kha dia hi. He, thei kha dia hi. A statement lak dia maw. Police custody a tonpih di uh. Interrogation, question hon bawl di uh. A kigolh leh, kigolh lou, huai hong chiang, bangtan hiam om di ve le. Maw le. Hong chiang chiang a. Investigation bawl ngai lai e. Oh, ni khat a zoh di uh chi ve. A dan, CRP, a dan a, Indian Constitution, Article 20 na bang a leh a kigelh a maw. Protection in respect of arrest and detention. Police in mi mat leh, or arresting authority. Police lou leh mi man thei voi. CBI ten. NIA, National Investigating Agency, NIB ten leh. Huai ten leh mi man thei voi. Assam Rifle ten leh mi man thei voi. 24 hours, ni khat pum lou, dakkal 24 ban detain theilou police station a. Huai muanmoh thudot lai ngai e, kizou nai kei e, investigation a chih uleh. A concerned magistrate, judicial magistrate a permission i chi dia maw ei theih din. Police custody remand hong ngen di uh. Huai kha a concerned APP, public prosecutor through a hong ngen uh. Public prosecutor in court a kha, hiaiten custody thudot di investigation nei lai hi ziak un 24 hours a kizou lou. Huai ziakin ni nih ni thum a nget zahzah uh maw. Phot ana. Maximum 15 days tan ama police custody a koih thei uh. Koih thei. Without permission, court permission, remand piak lou a kha 24 hours nung a koih uleh chu illegal detention hita. Dan bang lou hita maw. Police ten action tuak thei, mai tuak thei. Huai action kuan la mawk di? Amah amah in complain bawl di maw, ahihkeileh bangchi di, huchi bang om kha hita leh. A tunga superior officer, SP, a district context a gen ta leng maw. SP a report pe leh, SP in kha. Or, action a kilak kei leh, DGP, DIG, concerned law and order, DGP a sang pen a maw. Director General of Police a. Amau leh amau action kila mai di uh. Huai ahih lai na maw. A chih leh 24 hours Accused, suspected, police custody a om di. Huai hun sunga bail la thei maw? Bail kichi bang a leh, bail bangchi lak, bail kichi bang a. Normally, a tangpi a chu maw, police custody a om sung ua, bailable offence a kiman ahih kei nak leh, non-bailable section a kipan leh, bail kiphal lou. Okay. Bail pe thei mawk lou, court in leh. Police te'n leh na khah thei lou. Hilele, accused pen bailable section chauh ahih leh, a right uh hi zel ve. Huai kha bond, personal bond. A gelhsak di ua, hiai chan hong appear nawn dia, a chih hun a sak theih dia maw. Bond khat a sign di ua, huai kha khah khiak hi mai. Bailable chih, non-bailable chihte bang bang khong hi peuhmah di leh. Bailable kichi serious offence. Case sang mahmah maw, case sang mahmah, serious mahmah, heinous crime. Then again te injury, sisan naisan pawt te, huaite bailable lou. I theihsiam din maw, theihsiam din, i chi mai di. Bailable theihte chu, etsan a, hiai a, hon hichi a, hichi a, chihte khong. Chi mai ni. Huai court toh hong kisukhak pen maw. Accused khat court a CJM na chi a maw. Huai toh hong kisukhak pen bangchidan a court a hong pai kha thei, bang ziak a court poimoh kha hia? Police te duty kha to maintain law and order. Law and order maintain dia police enforcement agency om hia maw, law enforcement agency leh kichi a maw. Amau mi a mat ua khut khial hiam, crime a kigolh kha khat a mat uleh, a ut tantan a custody a koih theilou ve. Then again te, Indian Constitution, Article 21, 22, 20, chih khong a kigen in maw, 24 hours ban a koih di uleh, police remand a koih theihna di ua, court order ngai. Amau leh amau kikhutdot a kha koih theilou. Huchia koih leh chu detention, illegal detention hi di, then again bang a. A chih leh court in bangtan thuneihna nei? Court a produce uh chi ei voi, a provision a maw. A case pen kha a police in a thutanna nei theilou. Nei theilou ve. Huai court a. Investigation chauh ei voi amau. Right. Na. A chih leh huai court a bangchibang a hong ki handle, bangchibang court in huai a thu hon sai kha. Bangchi sai ahia? Section 167. Section 167. Code of Criminal Procedure 1973 nuai a maw, chiang takin a gelh a maw. Suspected person, min police in a mat, arresting authority te'n a mat uleh, 24 hours, no, beyond 24 hours a kem thei kei di uh. Investigation 24 hours a zoh di ahi, chih gelh ei ve. Hilele 24 hours a kizou ngeilou, zou ngeilou di uh maw. Formality om, bangbang hiam a kaihkhawm di uh maw, material, evidence, ahihkeileh arrest memo, seizure memo, formality tam a tam in zou ngeilou ei ve. Huaiziak a 24 hours a zoh kei uleh, magistrate kiang a permission, remand hong la di uh, a lak di uh. Maximum a magistrate in 15 days pe thei, amau custody a, police custody a om di. Chih chiang taka gelh ei ve. 15 days nunga chu amau custody a om thei nawnlou mawngmawng. Huai nunga, ahihleh 15 days bang hon la ta, straight away a khatvei a maw, police custody. 15 days, ni 15 sung police kou custody om di chi, court in leh permission pe ta, permission a piak lou, ni 15 hong ching ta. Ni 15 ni a court a hon produce nawn uh maw. Hon produce un, huai chu jail a khum di, jail a hong ngen ta ve, huai jail a khum di chih pen judicial remand kichi ahi ve. Ni 15 ban a jail a a kikhum leh, huai a a kiman pen guilty hita maw, convicted hita hi diam? No, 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 no. Investigation hichi a pai toutou. Court in huai a judicial remand hong nget ni ua maw. Court a hon produce ei voi. Huai a kha accused ten kha bail a mu uleh, sufficient ground om ahihleh, hiai material evidence, prima facie case kichi in chin. Case omlou ahi, innocent ahi, hiai kigawmkhakna neilou ahi, chi a ukil ten hon submit uh ei chu court a. Hiai pan kigawmna neilou ahi. A matna uh diklou ahi. Allegation na bawl tengteng uh, ngohna na bawl tengteng uh nial ka hi, diklou ahi, hon chi ta ei ve. Huaiziak a bail under section 437 nuai a bail in khahkhia in, magistrate pu aw, hiai hon khahkhiak sak in. Bond poimoh zahzah ka furnish ding in, na thupiak bang zel a om di ka hi uh. Huai dia kiman ka hi uh, chia ngen ei ve. A ukil te un maw, ngetsak, chi ni. A leh huai hun tak chiang a kha, public prosecutor in kha, government ukil, police te ukil chi ni maw, den a gen gen, APP, prosecutor ten kha. No, no, no. A remand prayer hon sim in chin. Hiai pan hihkhelh nei mah hi, en in material evidence leh om ahi hi'n, hiai toh kiman khawm ahi, thautang toh kiman khawm ahi, temta toh kiman khawm ahi, a case zil a. Ahihkeileh hiai toh kiman khawm ahi. Hiai a kigol a ka, hiai pa hiai statement a, a statement a leh hiai a kigelh ve leh, hon chi ta. Court in na khai. Judge in na ngaikhia maw, magistrate in na ngaikhia in, huai kha. Prima facie case kichi in chin. Huai a, ei lam theih dan evidence chi mawk a maw, evidence chu na hi nai chiah lou in chin. During pendency of investigation maw. Sufficient ground om a sak leh judge in kha bail a khahkhia or commit to jail, jail a. Charge sheet chih khong a om, a kiza kha sek a maw kei bang leh. Hiai lam toh kisai ahih chiang a charge sheet a chihte khong bang a, charge sheet chih maw. Charge sheet chu case hi chia pai toutou, investigation hon bawl hia maw, FIR apan, FIR a hong ki register apan, IO in investigation hon bawl bawl in, den a i gen te kha, accused te kha jail leh kikhum ta, jail kikhum sung a investigation leh bei tuan lou. Investigation pai tou, pai tou, pai tou, investigation di tengteng den a, forensic report te bang a poimoh a, huai evidence a poimoh leh huai tengteng collection hon bawl bawl in a report bang leh ut hun hun hong tung lou. Deih bang a kha hong tung pahpah lou. Kha nih kha thum. A kum a sim bang leh lut pawl om. Huai tengteng hon collection hon bawl khit vek chia charge sheet hon gelh tai ve. Charge sheet. Amau hiai kigawmna nei mah ve, material leh om hi'n, a vanzat uh leh kiman hi'n, hiai tualthahna tungtang a amau khutnung mah ahi, hiai teng ahi chia charge sheet hon prepare in a prosecution story hiai tak a case hon gelh in maw. A mi a kigawm khat teng min hon gelh in, witness list leh hon submit ngal in, hiai kha court in kha trial hon bawlsak inla, evidence lak a, trial bawl a, court in judgment bawl dia kha court a hon pe ta. Huai chia trial kipan ei ve. Huai charge sheet dungzui a kha tai. Charge sheet i chih huai ei ve. Kon sau gen te ka na theisiam. Huai ahihleh, a chih leh, hiai pa, huai pa, mi khat crime a tem a va dawt lum kha hi maw. A lai a sentence ding kum 5 a tang dia hi, kha 6 a tang dia hi maw, kum 7 jail a tang dia hi chih pen a judgment convicted bang chiang pai thei? Koi a, kuate'n huai thutanna pia? Bang ziak a pia uh, bang tungtawn a pia uh? Example, murder case mah in i la dia maw. Hiai serious case pen ahi a. Police in kha investigation a bawl zoh teng, a bawl zoh, a vek a, a bawl zoh chia charge sheet hon submit i chi ve leh maw. Charge sheet hon submit chia Court hong tung ei vui. A court pen kha, a charge sheet submit na, a case kipat tung a kha remand a pan maw. Magistrate court hi maithei. Hitaleh leh murder case bang a chu magistrate court, Chief Judicial Magistrate kha trial bawl theilou ve. Session trial hi'n maw, session court. Power hi'n chin. Power neilou chi ni, CJM court in power neilou. Chief Judicial Magistrate court in. A case serious. Serious in chin. A power de, huchibang charge sheet hong kisubmit chia kha record kibawl in, no, huai a session court a kipesuk. Session court in trial bawl. Trial hong kipat, framing of charge, a issue hong kiframe in maw, framing of charge, charge consideration kichi in. Huai a kha, accused ten kha, kou mohna neilou ka hi uh, hon discharge in chi leh petition khe thei uh ve. Huai court in trial hun a. He. Trial bawl mai in. A leh mohna neilou a, court in a muh leh, huai a leh discharge e. Huchilou a, mohna nei mah uh, charge frame di chi, a issue, a charge kiframe in maw. A section huai a police ten kha, hiai section penal law, IPC nuai hiam, ahihkeileh POCSO Act, ahihkeileh any special act maw, ahihkeileh Arms Act nuai a bangbang hiam, a material dungzui a charge sheet a, hiai tel khalou di, tel kha theilou di chi huai kha, hon delete ta maw. Bangzah hiam leh hon delete thei lai ei ve. Court in. Huai cha trial kipan. Trial chu, witness kisam in, statement uh kila, kirecord in, cha cross examination om in, cha pai toutou in, witness listing a kizoh chiang a, witness prosecution lam ah maw, huai teng kizou ta. Huai a kha thutanna bawl hi mai. Thutanna hi nailou. Ka gen kim nai kia maw. Both side en ngai ei voi. Kik zek leng maw. Judicial criminal justice system a kha, mi accused tengteng kha proof ahi nai kei leh innocent chi ei voi maw. Right. Jail a tua tangte bang leh trial kipat tan a leh tangtangte bang leh dan in kha innocent ahi chi chi ei voi. A dan a om ei voi. Cardinal principle kichi in. Cardinal principle of jurisprudence. Prosecution in kha, police ten kha, a case uh ginlelhna tel hetlou a vek a, a proof zoh di uh ahi chi hi tel ei voi. Huai cha burden of proof. Police in a case teng, witness tengteng toh, kuamah dang in a proof lou, amau mah in kha a proof di uh ahi. The burden of proof never shift. Huai hin denai tunna gei a, prosecution witness kichi ta maw, trial kibawl. Prosecution la police case teng i chi dia. Police in witness a piak tengteng kha APP, Public Prosecutor conduct na nuai a kha witness hon examine, defense counsel, amau lam ukil, accused te ukil ten kha cross examination hon nei lai uh ve. Dik hia, diklou. Hiai na chi a diklou hilou maw. Chia maw. Oi, ki record vek in, court in na record maw. Record toutou. Prosecution side lampang, police lampang a tengteng witness a kizoh chiang a, defense in kha, accused lam in kha, witness. Kou mohna neilou ka hi uh, witness leh nei ka hi uh, non ngohna tengteng uh diklou hi. A theihpihtu sakhi leh nei ka hi, hiai teng hon posuah di ka hi uh. Court in leh huaite posuah sak in, huaite witness te amau ukil in maw, exam hon bawl in, thudotna hon nei in, police te ukil in cross examination kichi maw, cross examination hon bawl in. Huai tengteng hon zou ta. Hon zoh chia, bei nailou ei ve. Bei nailou. Huai nung a court examination kichi in. CrPC section 313 maw, court in kha thudotna hon nei lai. Huai tengteng hong ki record nawn. Thudotna hon nei ka chih chu accused te maw. Trial om teng a kha, a din ni teng a accused te hong pai uh ngai ei voi. Huai teng hon zoh chiang a kha argument, both side, prosecution side a, defense side a, written argument leh hon kisubmit in maw, sum up i chi dia. Huai tengteng. Prosecution duty to a convict dia hi, mohna nei hi, chia. Defense in, mohna neilou ka hi uh. Case citation kichi, Supreme Court judgment in hiai case a, hichibang in thutanna a bawl ve leh, kou leh moh lou ka hi uh, hiai a kigolh kha lou hi, hong hon chi di uh. Hiai lam te'n la, prosecution side in la, moh ahi, hiai case a leh hichibang a omte, hichibang a khutkhialte, gamtate, conviction nei ahi. Huaiziak a maximum punishment na piak di, chi ei ve. Prosecutor in, public prosecutor in. Hiai lam te, innocent ka hi, huaiziakin, acquit, ka case a hon phiatsak inla, hon acquit in, hon khahkhia in, hon siangsak in. Final a, a final tan gen vang lak dia maw. A final gen toh, bangchi bang a hong ki final thei a huai. Court in kha hiai tengteng, both party submission kha hon enkhawm in, hoihtak a hon compare in, huai a final judgment and order. Order hon suah, huai tuh final hita. A final na a koi lam in a buk zaw a. Prosecution lam police case pen a hat leh a zoh uleh accused te convict, siamlouh tan hita. A section in a ngiat IPC nuai ahihleh, IPC murder case bang ahihleh, maximum punishment kha life imprisonment, even death sentence leh hi lai ei voi maw. Huai bang a, huai convict ahihleh, huai nuai a, a section toh kituak a convict, damsung suangkul tan ding hi. Hileh huai kal a hiai om nawn in. Judgment kha hong pai masa, judgment nung a kha order. Convict tuh hita. Sentence. Kum bangzah tang ding, bangzah toh fine ding, a provision in a ngiat bang a maw. Sentence hearing om nawn lai ei ve. Ama ukil, fair hearing i chi maw, both party. Amau kha, oh, murder case bang hileh, death sentence hon hihsak ken la, amau defense counsel in maw, accused te ukil in kha. Life imprisonment hi kei hen la, a niam thei penpen damsung suangkul tang, or kum 10 tan in hon kheniam in. Ka khutkhialhna uh, a khutkhialhna uh, a va that leh hilou in accidental ahi hi'n. Direct involvement omlou hi, chi bang leh ngen di uh maw. Huai kha, final order chu. Convict chu hi peuhmah ta uh. Lesser punishment leh pe thei. A case i la, a submission dungzui a. Huai kha, a judge duty hita. A kipahhuai a maw. Huai ahih lai a khenkhat bang maw. News khong, social media khong ahihkeileh, media tuamtuam khong a convict khial mahmah, a that mahmah i chih theih khenkhat bang leh kum 7, kum 20 jail tang di khong gingta bang leh bail a pawt chih khong om thei mawk thil. Thil om thei a huai. Hiai kal a, a public leh a mipi himhim maw. I confuse na om ei ve. Tua jail a tang peuhmah judicial custody dena a bul lam a i gen maw. Police te'n investigation period a jail a kikhumte convict hi nailou ei ve. Huaite chu a right to bail hi gige ei ve. Bail move thei gige maw. Okay. Court in kha a grant leh a grant lou. A piak leh piak lou thu tuam. Huai chu convict ahihleh, dena i gen tua i subject gei, tua i tunna gei a maw. Conviction, convict ahihleh chu sentence hearing nung a convict hong hita, convict ahihleh jail a tang ta. Kum hiai zah a tan di chih sentence om ei ve. Leh kum 7 bang chi kum 7. Kum 7 bang hita leh. Kum 7 a tan mai ngai ei ve. Governor in, Governor hiam, President of India hiam in Indian Constitution dungzui a pardon, remission chih khong pia hi kei ngal leh maw. Hileh kum 7 sunga chu leave bang leh la thei zel ve. Okay, okay. Damlouh ziak bang, inkuante kitenna di program neih ziak bang, ni khat ni nih. Amau conduct a leh kinga. A chiang, ta, a chiang hun mahmah maw. Huai ahih lai in a maw, i FIR. Huai a, a crime scene hong om a kipat a maw. Huai a tua a convict tan maw, leh a sentence tan chi ni. Yes. Gen tou hi a. Huai ahih lai in a bang a, bang hiam hiai toh kisai a gen tuak hiam ahihkeileh gen khak lou hiai leh om ahi ve, mipite theih di maw. Theih tuak om hi vo chih gen di na nei. I subject kha FIR hi a maw. First Information Report. I gen chiang ta a, cognizable offence a ahih nak leh, a register ngeingei di uh hi, concerned police station in, i chi a maw. Hiai kal a theih dia om om ei ve. Police in kha amau territorial jurisdiction, kou jurisdiction hi kha lou hi. Chia khan a case hon register sak ut lou thei uh ve. Even though the case is cognizable, cognizable offence hi ta leh leh maw. Say, example, phai hoh dia zin nai ve leh. Moilang Police jurisdiction leh Churachandpur Police jurisdiction gamgi a accident tuak ta. Na gari uh accident. Mi hon kham, hong vua uh. Na gari uh leh susia. Koi police station approach di, na complain na dia. Moirang police station a na va gen chia. Oh, hiai Churachandpur police station jurisdiction in kou case ka register uh thei kei di uh. Hon chi mai thei uh. Huai case tuak thei ve leh maw. Jurisdiction issue ziakin. Huai hon chih ngeingei uleh dan bang lou ei ve. Huchibang a kituah khak leh police station khat peuhpeuh accident hiam ahihkeileh jurisdiction issue a na va approach a, kou jurisdiction ahi, hilou ahi chia hon register ut kei leh. Na register ngeingei di hi. Huai chu zero FIR kichi in maw. Zero FIR. A register ngeingei di uh police in. Amau jurisdiction hi kei leh leh. Huai a case register nung ua, a concern jurisdictional police station a, a forward ua, huaite'n a case investigation a bawl di uh chi ei ve. This is what we call zero FIR. A chi ua maw. Huai chu, huai theih tuak ka sa a. Mipi theih din. Huai banah, na case kha hinapi offence om mah, commission of offence om, ahihziak a police in kha hon register ut lou. Huai bang option na nei a? Nang la, ahi chi di mah sa maithei. Maw, la na case register lou mawk, buai mahmah na ta ve leh. Bang option na nei a? Concern police station, OC in na case hon register sak ut kei leh. Concern SP, Superintendent of Police a na gelh dia, report na pe dia, ka case hon register sak ut kei in, hiai OC pan, hiai OC nu hin. Huaiziakin ka case hichibang incident, hichibang ka tuak hin, hichibang, hichibang om in, incident om in, investigation bawlsak in. Chi leh te, aman, amah mah in investigation a bawl hia. A nuai a police officer khat peuhpeuh investigation din a pe thei a. Huai chia, a concern police station OC mahmah direction pia in investigation bawl thei maw. Huai kha option. A zou ut hi ta maw, Pu Mawi. Bang a hiai toh kisai tua entute mipite kiang a appeal ut hiam maw, hiai FIR toh kisai leh hichibang thil om tou theithei i society a om tou zel leh khovel pumpi a om thil ahi a maw. Huai ahihna bang hiam khat appeal ut hiam ahihkeileh gen beh tuak na sak om leh non gen deuh chihna zou lehang maw. Tua mah gen khin nailou ka hih chia maw. Huai mah kon gen lai dia maw. Tua na case hon register ut kei, SP in leh hon ngaihsak kei leh maw. Magistrate, judicial magistrate kiang a Complaint, private complaint, criminal complaint na thehlut dia. Nang kha na statement khong hon la dia, concerned police station offence om a a theih leh, cognizable offence or depends on the material you produce maw. Huai a, a concerned police station direction pia in kha order khat a suah dia. Police in kha investigation a bawl ngeingei di. Huai report magistrate, concerned magistrate a report a pe kik di. Huai option thum, option nihna maw. Huchilou in a maw. Bang a i dan toh kisai a mipi in a i bang a muhdan uh maw. Dan pen kha i lak dan maw. Law and order i chih ka kaih hang a, huai pen i lak dan toh kisai a bang hiam mipite kiang a leh thukha ut hiam maw. I bang hiam kam khat kam nih gen ut na neih leh non gen deuh chin zou lehang maw. Dan ngaihsak lou. Ignorance of law is no excuse. Dan i theihlouh ziak a kha, hiai ka theihlouh ziak a ka hih ahi, ka theihlouh ziak a ka hih ahi chi excuse pom lou ei voi maw dan in. Citizen hi khat peuhpeuh in kha a gam dan a theih di ahi. A thei dia gintak ahi, chi ei voi maw. Huai ahihna a dan thei zen dapi a, ahi di bang a i pai louh chiang a, crime te hong, crime rate hong khang in, ignorance hong tam in, civil society te, i family, i gam sung, i local sung, i civil society sung hon zel in. Hiaite a hun taka police report i bawl a, a hun hun a i hih veng leh i gam chidam di ahi, chih kha kei muhdan ahi. Angels Vision Agenda Lamka program hun a thupi nei a kigen FIR chih toh kisai Pu Hangzamawi Tonsing, BA Politics, LLB, banah Postgraduate Diploma in Human Rights leh Assistant Public Prosecutor cum Assistant Government Advocate District. Amah akipan in a chiang hun tawk, fel hun tawk in a a hon kum a a hon gen sak ziak in a ama tungah kipahthu i gen a. Tuni'n a hiai FIR leh dan nuai, dan theih a poimoh dan, dan i zuih pen in a i society, i nam, i gam chidamna hon tun ahihdan tuni a i houlim a pat i mu ahi. Entute na vek un om nuam leh mangpha.